re ke go dumedise ko o leng ko teng o le mophutego wa kereke ya rona ya Bantufomo ga mmogo o le mophutego wa dikereke tse ding tseo di rorisang modimo ona wa rona o phela. Ntumelle pele re simolla tshebeletso ya letsatsi re kope modimo ka thuso gore a tletle a kene le rona ka gare tshebeletso. Ke re rapele re kope modimo re phamisetsa mahlo a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa go yena modimo ya dirileng legodimo le lefatshe le ntho tsotlhe tseo re di bonang. Modimo ya tshepahalang tsena le rona ka gare tshebeletso. Dula le rona modimo gore ebe wena ya buang le batho ba gago Jehova, nna ke be se dirusa fela. Re tshepetse go wena mmoloki le mopholosi wa rona. Amen. Mophutego ko leng ko teng ke le moruti modingwane wa Bantufomo Church of South Africa. Ntetlelle pele re simolla tshebeletso ya mosong wa kajeko ko re tseye sefela sena se se tlang ka dibini tse di teng ka gare go Afrika Borwa o mohau wa modimo. Umuhau wa modimo. Ya se leboga sefela sena ke tshepa le wena ko leng ko teng o utlwile
e bile se go lokisitse maikutlo gore ge re kena ka gare go tshebeletso ya mosong wa letsatsi e be mohau ona wa modimo o dule le rona e bile mohau ona wa modimo o sa leng o le teng dithaba di so bope mafatshe a so bope le jwale mohau wa modimo tsona le rona tlo re tsene ka gare go lentswe la mosong wa letsatsi mo re o fumanang molaetsa wa letsatsi yo o tla re lokisa maikutlo gore le ga seemo sentse jana modimo ena o teng ntumelle ke bale bibeleng ya rona re lebelle ka gare go buka ya Acts kana ditiro me chapter re bale chapter 16 me verse re bale verse 25 go fitlhella ka verse 27 ha we fumane e balega ka tsela kena ya re gare ga bosigo Paulo le Silas ba rapela ba opelela modimo ba golega bangwe ba bona ba ntse ba reditse jaanong ga nna thoromo e kgolo ya lefatshe ka tshoganetso mo metheong ya ntlu ya kgolegelo ebile e reketla le mejako yotlhe ya bulega ka bonako le kgolegelo tsa botlhe tsa funologa ya re modisa wa kgolegelo a thanya mo borokong me a bona menyako ya ntlu ya kgolegelo e bulegile a somola shaka a re o ya ipolaya a itlhoma fa bangwegile ba tshabile leo ke lentswe la modimo leo re tlo tsamang ka lona mo mosong wa letsatsi tlo re kope modimo ka thapela modimo ntate modimo morwa modimo mo yo galalelang Jehova re badile lentswe la gago le le boitshepo theoha modimo o matlafatse mongwe le mongwe ya reditse molaetsa bona gore le lokise maikutlo Jehova le lokise botho ka gare le botho ka ntle gore bologolo ba gago botletle bo ba kae ka matsatsi le matsatsi re fafaditse madi a konyana Jehova ka gare go dintlo tsotlhe ka gare go batho botlhe ba utlweletse molaetsa bona gobane o modimo wa rona ebile wa tshepagala re go kopele Kriste re go kopele modimo re go kopele God the Father re go kopele God the Son God the Holy Spirit dula le rona ka gare go tshebeletso ena ka lebitso la morena Jesu Kriste re tsene ka gare go molaetsa wa mosong wa letsatsi ka morago ga gore Paulo le Silas ba iphitlhele ba le mo seemong sa kgolegelo ba iphumana tshepo ya bona e le go modimo fela bana ga le ka gare kgolegelo o notleletswe ga ona boipuso ga ona ka mo o ka etsang ka mo o tlwaetseng ka teng kana ka mo o ratang ka teng e ya le seemo se re leng ka gare go sona se batlile go tshwana le seemo sa Paulo le Silas gobane re betse melangwana e re tlamehileng gore re dule ka gare go ona
gore re itshireletse kgatlanong le twatsi ena. Mme seo banna bana ba ba iphumana le bona ba le ka gare go lockdown ba tswaletswe gare ga mpa bosigo. Banna bana ba rapela gare ga mpa bosigo. Banna bana ba binela modimo yona yo phelang. mme ya re gantse ba rapela ba ba golegileng nabo, ba reditse gantse ba rapela ba worshipa ba bua le modimo ba opelela modimo. Thoromo ya etsagala, meyako ya tronko ya bulega, metheo ya tronko kana the foundation ya tronko ya tsikinyeha ka lebaka la modimo yona yo phelang. Me go etsagala mohlolo, menyako ya bulega, tronko ya bulega, me ha o e bala fatshe. Monna yo a disitseng ka haro tronko ena ka nako ye o ne a le mo borokong. Ya re ha thatabologela mo borokong o fumana menyako ya tempe ya tronko e bulegile. O ntsha tšhaka a re wa ipolaya gobane o ne a tseba gore o tlabe a feitse mmuso. Mo ke yang teng mo mosong wa letsatsi, mo ke batlang ebe seikokotlelo sa gago ka morago ga go bona banna bana ba itshepetseng modimo. Mo ke yang teng mo mosong wa letsatsi ke mona ha re kopa modimo ka thapelo, ha re kopa modimo re rorisa re ikatumetsa go yena. Ntumelle ke go tlele ka theme ena e reng something is happening ha batho ba modimo ba rapela. Something is happening when God people pray. Ha batho ba modimo ba rapela modimo ka nnete, sengwe sa etsahala jaaka go bona Paulo le Silas ya ra ba rapela tšhankane kana tronko ya tsikinyeha. So le wena ko leng ko teng o hloka ho rapela gore modimo a shake seebong se re leng ka gare go sona, gore sengwe se diragale modimo a iponagatse. Wena yo lwalang, you need to pray gore something se etsagale o fole. Wena ya imetseng o hloka ho rapela gore something se etsagale o tletle o fole. Bukeng ya Jeremiah 33 ha o e bala temana ya boraro e re mpitse ke tletle ke go arabelle, ke go bontshe tseo ke dipatileng tseo ke tla go nayang tsa botshelo bo bokakwano. Something se etsagala, tronko ya bulega, le wena ga o rapela tshepo ya rona re e ba mo modimong. Virus ena e tlo fela, virus ena ha e le re ama gobane re kopa modimo gore a re sireletse ka matsatsi le matsatsi. Modimo wa rona wa tshepagala,
something is happening ha batho ba modimo ba rapela. So calling koteng, keep on praying, keep on worshiping. Rapela o rorise modimo. Seemo sena ga se segolo pela sefatlago sa modimo. Modimo wa rona wa tshepagala, ebile modimo wa rona o tla re lwanela. Se teng se fela se re tlatsweng go se bina, o hloka go se bina. O modimo ya tletseng tshwaro, ke tlile go go rapela, empa ka jeko ke simolla ka gore thapelo ga ke itse. O modimo yo tletseng tshwaro, tlo nthute go go rapela ka nnete. Ha re rapela ka nnete, something is happening. Modimo a go matlafatse, modimo o tla re lwanela. Seemo sena re tlo feta ka gare go sona. Paulo ba feta ka gare go sona, ena le Silas. Ha o e bala fatshe o tswella mo go bona, le motho ya na tlaetse go disa batho a tumela go modimo. A bina se fela ke thaba ha kakang ha re kopana ka jeko re batho re tseba go rapela a sokologa monna wa tronko. Ke ka mo ke reng something is happening. Ha o rapela, ha re rapela le ba bang ba sokologa ba bona bogolo ba modimo. Modimo a go matlafatse, modimo a go tise. Keep on praying until something says hala. Hallelujah. Boka morena gonne o molemo le botlelo bohloko jwa gage ke jo bo sa khutleng. Amen. Tore rapele, modimo ya lokileng re ya o leboga. Ha fanne ka molaetsa o molemo mo mosong wa kajeko. We pray Jehovah, re a rapela El Shaddai, Jehovah Jireh, Jehovah Shalom. Modimo theoha ka sebele Jehovah. Re a rapela re le batho ba gago modimo, tlo re lwanele ka gare go seemo sena. Gobane modimo o kile wa lwanela Israele, le rona modimo tlo re lwanela. Theoga Jehova o re lwanele kgatlhanong le twatsi ena, gobane wena wa tshepogala modimo ya lokileng. Re rapela le baeteledipele ba lefatshe le le ka kwane Jehova, ba fe bohlale modimo, ba fe dikakanyo tse lokileng gore sengwe le sengwe Jehova. Any decision modimo e ba etsang, moya wa legodimo o dule ka gare go bona, gore ba etse tshwetso ka lebaka la lebitso la gago Jehova. Eske ya ba ka lebaka la go kgatla mebuso ya lefatshe, e be ka lebaka la lebitso la gago Jehova. Give them the wisdom ka matsatsi le matsatsi. We pray for puso ya Afrika Borwa Jehova, ba matlafatse baeteledipele ba rona. We pray for mongwe le mongwe Jehova ya amileng ke pholo ke bolwetse bona Jehova, ya leng ka gare go sepetlele modimo. Shake re a rapela, change seemo Jehova sa bolwetse bona Jehova, fafatsa madi a konyana ka gare go bona, ka gare go dikokelo Jehova. Bao ba leng ka gare go malapa Jehova, dula ntse ba protectile modimo. Yes modimo, gobane di ka ba teng ra itswalla ka di batla ka ntho tsotlhe modimo, empa wena modimo o tshireletso e fetang ditshireletso tse re na le tsona tsa lefatshe le le ka kwano. Modimo theohile ka lebitso la hao le ipakapasa ke ha re apeletsa lefatshe. Mohau wa mrena na Jesu Kriste le lerato la modimo ntate ka balane ya moya boitshepo e dule le rona rotlhe ko re leng teng, ka Jesu Kriste ya tshwanelang ke kgaleletso ka bosabotlhe. Amen.